An napabayaan na nakasinding kandila, an subot rason sa pagkakasulo ning sarong residensya sa Barangay Libud Kamalig, Albay. Alas 9:23 ning banggi kang Sabado, Mayo 13. Sigun kay Senior Fire Officer for Warren Orindain, Municipal Fire Marshal kang BFP Kamalig, brownout kan mangyari ang insidente. Ipigpatong da kan tagarong sa ibabaw kang refrigerator ang may sinding kandila. Dangan nalingawan ining palsukon. 22 minutos ang luminihis antes maipabot da sa indang insidente. Kaya naman pag-abot ninda sa lugar, makusog na ang kalayo. Gibo man sa light materials ang harong kaya marikas na luminakup ang kalayo. Alas 10:08 kan maideklara ining fire out. Nagbakal ki kandila so aki niya tamakawon sinda. Ngunyan sinindihan niya sa kandila na ginamit nindang ilaw pagkaon. Linaag niya sa ibabaw kang rep. Tapos pagkakaon ninda siguro nalingaw na da sinda. Nagkaturog na sinda. Siya nga nida duman sa may balko nagkaturog tama ma-presko baga. Ngunyan nailing da niya. Garo may namatian niya. Garo may suminapak niya sa kuya. Di na pagmata siya. Pagmata niya, nailing niya. Surip niya, nagkakalayo. Maswerte man, na daing nakulugan asin mayo man nadamay na pagtaraid na harong sa nasabing insidente. Mantang abuton sa 29,000 pesos ang naitala naman na danyos. Wala naman po. Medyo kuha naman sinda. Wala man sinda kataning masyado. May distansya man sa kataning ninda. Siguro mga sabi nito, mga 10 meters man lang sumasunod na arong. So, pinakakataning nila. Primero mo itong narespondihan. So, sungon yan pa lang. So, pag-assume ko. Pero sa previous, siguro, wala man masyadong, tapos may mga, iba dyan, mga poste, yung dakol-dakol na. So, pag-assume ko, nakatulong na gawin kaming poste o dua. Huli ka ini, nangapudan ang BFP sa publiko. Mas maray na tulos na ipaabot sa indang impormasyon kesa ang pag-posting mga siring na insidente sa social media. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.